Ribut nah. Ya dong. Mantap. Sih. Inilah dia. Kojek. Kojek. Bola merah, bola merah. Iya, bintang 80. Iya, bintang. Merah, bola merah. Bola merah masih full. Nah. Assalamualaikum. Ke sana, tim Gelis, Sulik Aia, katanya. Salam untuk nan di rantau, mantap, Panjua Mingkua. Apa? Jadi, sip. Aduh, lengkap kamera, aduh lah. Adik Maria. Bye.